Kuv yog poj ntxoog no hnyav kawg li. Kuv tsis tau. Koj tso tus ees tsis, kuv ees koj khwb pom ntau ees tuaj tsuv. Kuv tso mas hais yog khwb pem no xiab. Muab tod khi kiag lub xab dab foom hos. Ua nuav thiab, ua nuav mus mas kawg mus pais too khuab lawm, ho yog mus yav nuav mas nplwm lawm. Hab, yuav muab dab tsi coj xaj hauv. Thov muaj zog me cov xaj twb los no ces peb hais sau lawm. Saib muaj yam twg, tsis os. Kwv kwv ntoo kuv taw os los. Kwv kwv ntoo kuv taw mob los. Tsis os, deb deb os. Tuaj pem ces tsis tsis yeej os. Yaj. Ua tais tiag. Ntoo lub hlo. Ob tug, ib tug. Cov tau peb, cov tau peb tsis tau mus ntej. Nqa hauv qab os, me nqa hauv qab ha li zis los. Yooj yim ko. Tso, tso hluas, tso hluas, tso hluas, tso hluas. Ib txheem ib txheem ti koj twb tib me dab dab me nplaim loj.